Nos tin un entrevista special cu un artista local cu ta prefera pa keda anonimo. Nos lo tin un conversacion entre otro pasobra, ya, lamentablemente el a wordo, su auto a wordo horta recientemente. Bon bini den nos programa, mi no ta menciona bo nomber, ta bo deseo pa gewoon nos ta papia anonimo, pero mi mag di bisa bo ta un artista local y bo ta sufri di un malesa. Sí, en berdad, primeramente danki meneer Oscar di por entrevista mi, anto cu mi por ta na Extra awe. Bo ta, manera bo mi a splica, bo ta un artista local, bo ta purba di bende mas posibel, bo ta haci bo artista, bo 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 arte, pero bo situacion medico ta, ya, e ta obliga bo pa bay hopi bia na dokter y etcetera, pero awor kico a pasa cu bo auto? Sí, no mucho tempo pasa mi auto a wordo horta y consecuentemente cu mi problema di salud, entre otro cu mi ta sufri di un malesa cronico cu a haci daño na diferente partenan di mi curpa, organonan, incluso curason, pulmon y niernan y tambe mi tin un problema cu nervio na mi pia Plus ta conecta den mi cabes cu ta hopi dificil pa mi por move y cana na distancianan largo. Dus cu esey pa bay bushalte, pa bay dokter, tur cos ta cay atras, anto cu mi no por move manera mi seta. Hopi tristo, pero nos a papia prome cu e entrevista y bo ta un persona hopi alegre, bo no ta un persona negativo, pero e situacion no ta facil. Ni un tiki, meneer Oscar, e ta traha ku bo emoshonalmente i tambe físikamente mi ta sinti ku mi ta bai atras. Nos ta spera ku lo tin hende ku ke yuda bo. Kiko ta e yudansa? Kon nan por yuda bo? Sí, mi ta buskando un outo komo donashon. Dus si tin un organisashon, un kompania òf un persona ku tin un outo den bon kondishon ku por hasi un donashon, lo mi keda hopi kontentu ku e por duna e outo komo donashon. I tambe si e persona por ta ke kontribuí finansieramente pa mi por yega na e meta, tambe ta posibel pa por hasi esei. Pa asina bo por sigui hasi bo situashon médiko, pero tambe pa bo por bende bo arte. Sigur ku si, meneer Oscar, pasobra esei ta mi deseo pa por sigui.